Kan phu lo a zaangfahnak sungah Good Friday tikcu caan sunglawi tak mei hmang thei dingah a fale kan zate nunnak in zuah ih, hi vekin in hruaikhawmtu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Hi hmun ihsi in zumtu u le nau nan zaten cibai kan lo buk ih, mangbangza kan Pathian ih taksa thinlung thlarau lam thluasuah malsawmnak famkim nan zate hnenah a thar in thleng hram seh. Tuihsun hi a sunglawi zet ih minung tla kan hnih thum zet. Tuizarh sung hi hleice in kan Bawipa Jesuh Khrih in Pathian fa kan si theinak dingah, amai minung kan si theinak dingah, amah thawi kan pehzom awk sal theinak ding ih a taksa rori in kan sual a phurh le kan aiawh ih vuakvelh a tuarnak tikcu campha a si ih, zarhkar khat sung kawhhran hrekkhat ah tla cun caan hmang tla an um ih, kannih kawhhran khal ni thum zan ihsin zan tin Pathian biakkhawmnak kan nei ih, zan khat hnu zan khat Pathian hi thil dang ziang thaw khal ih thleng theih rual a si lo. In duhdawtnak hi ziang khal ih ṭhim theih a si lo ih, a zaangfah a lainatnak le kan hrangih a tuahnak maksak zia tla kan ngaikhawm vivo. Tuihsun khalah cumi cu leilung tlun ih Pathian duhdawtnak a theitu pawl hin thupi tukin kan ret. Ziang ruangah ti si len, hrekkhat cun Khrih thihnak hi a thupi lem lo, a thawhsalnak lawng a thupi tla an ti. Ṭhen theih lomi a si. Khrih thihnak um loin thawhsalnak timi a um thei lo. Cuvek thotho in phum ih a umnak khal kha Pathian hmaika ah kan sual zate phum hloh thluh a sinak langtertu a si ruangah khan a thupi thluh. Ruangah tuihsun ah hin Khrih thihnak hin a fale kan nunnak ah thil tampi hi in tuahsak hi. Tuihsun ah cu pawl hmuahhmuah hi pakhat hnu pakhat ron rel si bang ta sehla sunvui kan awh ding. Hi asinain cumi lak ihsi in ka nunnak ah tum zet ih a langmi thunga a um ih, ruangah tuihsun ah hin tikcu caan tla kan nei phah ih, hmanhmawh tuk loin ka rung feh ding ih, cule Baibal tla ka siar tam deuh ding. Nanmah rori khal ka lo sawm duh. Tuihsun ah hin Good Friday kan hmang ih, Jesuh Khrih in rundamnak, sualnak a nei lo, mi thianghlim, mi fel famkim, Pathian fa neihsun rori khan a ral a simi kan hrangah tuihsun ni ah hin a nunnak a hlan a si. Cuih Khrih ih thihnak cu kan zatein kan ruat khawm ding ih, kan pumpak hrang rori ah tuihsun ih Thuthang Ṭha simmi hi kanmah ih nun cheknak ah kan hmang ding. Baibal kan von siar tik khan ah hin mi pakhat hrang men ah si loin, a cu nu cu pa ih hrangah ti si loin, ka hrangah tiin kan rak la lut ding ih tuihsun ah hi Khrih ih thihnak hin kan nunnak hrangah ziangha a langter, ziangha in theihter, kei teh cuih in simmi dinhmun ahcun ka rak um ngah ve zo maw, ka co ngah ve maw ti kha kan zoh khawm ding ih, Pathian thu kan sim kan phuanmi tlunah kanmah rori hrangah ti lungput thawn tuizan ca, a tuihsun caan ah hin kan zate kan ngai ding kha ka von lo sawm duh hai si. Hi tawklam dunglam ah hin, mawi zetin, banner kan hmu ih, hi lamah hin Khrih thihnak a si, hi lamah hin Khrih thawhsalnak a si. Thuthang Ṭha kan timi hi Korin kuat khatnak bung 15 cang 3nak lamah misual hrangah Khrih cu kan hrangah a thi, phum in a um ih a thosal tiah a um ih, tuihsun ah hin kan thupi kha Khrih thihnak ih langtermi ti si. Hi tawklam sawn ih a ummi, zuk a si lo len tuihsun ah hin kan zatein von mitthlam sehla, mizan ihsin zan var kan hrangah thla a cam, a Pa ih hnenah a nunnak zate a sungbung, kan hrangih a tuarnak a in ding khuat hai, cumi pawl hmuahhmuah le tuihsun ih hi tawk ih zuk kan hmuhmi te hin kan thinlung ah Khrih thihnak hin ziangha in theihter? Khrih thihnak na ruah tikah, tuihsun ah biakinn ih na rat tikah hin, cuih Khrih thihnak phen ahcun, cuih Khrih thihnak ahcun ziang thil si na zirmi um, ziang thil ha um? Tuihsun ah hin phun tampi rel ding a um nain sim bangin phun nga te kan zoh khawm ding ih, cutiin kan thinlung sangka kan on ding kha ka von lo sawm. Ca Thianghlim kan siar cih hngal ding. A hmaisa in Johan bung 19 cang 30nak te kha ka run siar ding. Johan bung 19 cang 30nak te kha Jesuh in cuih sabit tithur cu a tep ih, "A kim ṭheh zo," a ti. Cule a lu a kun ih a thaw a cem. Jesuh in, "A kim ṭheh zo," a ti. Hmunkhat kan siar sal ding. Kan bulletin ah khan a um ih Luk bung 23 cang 44 in 46nak kha si ding. Sun nazi 12 hrawng ihsin cuih ram pumpuluk ah zanlam nazi 3 tiang thim khuazing a tlung. Cule biakinn ih zarmi puanzar cu a tlek ih ṭhen hnih ah a ṭhen aw. Cang 46nak ah Jesuh cu napi in a au ih, "Ka Pa, ka thlarau na kut sungah ka lo pe," tiah a ti. Cutiin a sim ṭheh hnuah a thaw a cem. Pathian in Ca Thianghlim thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar thluasuahnak in peksak hram seh. Tui neta sawn ka ron siarmi Luk bung 23 cang 44nak ihsin kan zoh a si len, sun nazi 12 hrawngin cuih ram pumpuluk ah zanlam nazi 3 tiang thim khuazing a tlung. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha tuisun vek kan hrangih a nun a hlannak dingah khan zinglam nazi 9 hrawngin khenbet an thok. Nazi 9 hrawng ihsi khan kha an khengbet ih, asinain nazi 12 ihsi in 3 karlak hrawngah khan hleice zetin a thihnak hi misual thihnak a si lo len, mi pakhatkhat ih hiti a tuah sual ruangih a mai sualnak ruangih thi si lo. Pathian program sung ihsi in Pathian ih khuakhannak vekin thi a sinak langter in thil a um ih um keel lo, 12 ihsin 3 kha a umnak ram kiangkap hmuahhmuah kha a thim thluh ih cumi kha thil cang keel lo, vanlam Pathian ih thil tuahmi a si. Jesuh Khrih thihnak ah. Cule kan hmuh pehmi cu biakinn puanzar kha hmun hnih ah a thlek a ti. Ih kan von zoh a si le Jerusalem temple siseh, biaknak thawi pehpar aw in Pathian minung pawl in Pathian an rak biak tikah hmun thianghlim bik ih luhnak cumi ah khan puanzar, tui kan biakinn dunglam ta vek hin von tahṭhim sehla, puanzar hi an zar ih cutawkah puithiam sang bik lawng kha a lut thei. Cumi kha mak em em cu kan Bawipa Jesuh Khrih a thih le vete khan a hnuai lam ihsin si lo, a tlun lam ihsin cuih puanzar kha ṭhen hnih rori in tikhan a rong phel ih cumi in a hmuhtermi cu kan Bawipa Jesuh Khrih ih thihnak ruangah, kan hrangih a tuarnak ruangah zokhal tuisun ni ahcun zaangfahnak in amah a duhtu paoh in direct in Pathian biakpawp theinak caan kan nei ti kha a run langter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cukha amah te tlik men a si lo, Pathian rori in tu ah hin cun amah direct in kan pehpar thei zo a si ti kha Hebru bung 9 cang 14 kan von siar a si len hi Jerusalem temple a tleknak kha fiang takin a run tarlang. Cule ka von sim hrih ding hi tawkte ah hin 46nak ah khan Jesuh cu napi in a au ih, "Ka Pa, ka thlarau na kut sungah ka lo pe," tiah a ti. Cuti a sim ṭheh hnuah a thaw a cem. Na thinlung ah ziang ha rong um? "Ka Pa, ka thlarau na hnenah ka lo pe," timi hin ziangtin ha himi na theih tikah na thinlung ah thu pakhatkhat ummi a um maw? Khrih thihnak hi khawvel mi pawl cun ziangtin an ruat ti si len, sunnak ah an ruat, mualphonak ah an ruat. Asinain Paul in Rom bung 1 cang 18nak ah cross thu cu a ti, a hloral reromi pawl hrangah cun aatthlak a si a ti. Asinain rundamnak a comi rundam fale kan hrangah cun rundam a si reromi pawl hrangah cun Pathian ih thil ti theinak hmual a si a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah Khrih thihnak timi hi Pathian a thei lotu hrangah hin cun an theithiam ban lo Khrih thihnak phen ih thu ummi hi. Asinain Jesuh in, "Ka Pa, ka thlarau na hnenah ka lo ap," a ti le vete hin Jesuh Khrih hi zohman in an that lo. Zohman in Jesuh Khrih hi a nunnak an laksak lo. Pathian in leilung sem hlan ihsin amah in rak hrilnak kha tifamkim ding ih a mission a ṭheh tikah, "Ka Pa, ṭuanvo i pekmi ka ṭuan thluh zo. A zatein a kim ṭheh zo. Ka nunnak na hnenah ka lo ap a si," a ti si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cumi in fiangtein a langtermi cu Pathian thawi kan pehzom awk sal theinak dingah hin kan Bawipa Jesuh Khrih in a hnaṭuan, a mission kha a famkimter ṭheh, zohman a nunnak an lak lo. Amah rori in lungtho tein duhdawtnak ruangah a nun kan hrangah a hlan a si. Duhdawtnak hmuahhmuah lak ih a sang bikmi cu kan neihmi pakhatkhat pek awk men a si lo. Kan nunnak rori pek awk hi si. A sang bik duhdawtnak cu bangran in tuihsun ah kan zaten Calvary Cross par ihsin Jesuh in ka lo duhdawt tiin a thihnak in a run nemhnget a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi thu hi tuihsun ah hin phun tampi in sim dan a um ding nain, ziang a si khalle phun nga tein kan zoh ding ih, a pakhatnak ah cui Pathian in Calvary Cross par ih Khrih thihnak hmangin ziang si na hnen le ka hnenah in theihter, ziang si a langter, ziang si in tuahsak, a pakhatnak ah min sin duh hrangah phun nga te kan rel ding ih, mipi lam nazi tla ka lo zoh phah ding ih, kan nazi tla zoh phah in Thlarau Thianghlim in hruainak thawn tiin ih, a sau deuh ṭul ka tinak zawn ah sau deuh hlek ka run rel ding ih, hrekkhat a si le tawi deuh tla in cutin ka run lut ding. A pakhatnak ah Khrih thihnak in a langtermi, lole Khrih thihnak in in tuahsakmi cu Pathian thawn a ral aw zomi nang le kei kha Pathian thawn remnak in tuahsak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan von zoh a si len, Rom bung 6 cang 23 ah sual man cu thihnak a si, tiah a ti. Kan zate in tluksiatnak ruangah a hlanah cun Evi le Adam kha Pathian thawn Eden dum sungah Pathian in amai bangpi in minung in sersiam ih Pathian thawn lengtlang in pawlkom aw in an um ih, asinain Pathian ih thupek pahbal tahratin ei lo dingmi theirah an ei le vete cun Pathian thawn an pehzom awknak a cat ih, sual ah tlu tahratin Pathian ih duhzawng kha minung an cithlah zaten Rom bung 5 cang 12 lam kan zoh si len, Adam ih cithlah zaten Pathian in ṭha a timi kha kannih in ṭha kan ti nawn lo. Pathian in sual a timi kha kannih in ṭha kan ti. Curuangah Pathian thawn kan pehzom awknak a cat ih, sual ruangah kan zaten camsiatnak sungah lut thluh tahratin Semtirnak bung 3 kan von zoh a si len, cang 23 le 24 ah Pathian in Evi le Adam cu a duhdawt zet nain sual ih an tluk zo ruangah Pathian thawn lengtlang thei nawn lo an si, Eden dum in a dawisuahnak kha kan hmu. Cule an luhsal thei nawn lonak dingah cherubim in cutin nam vir zauhzauh in Eden dum cu a kil. An cithlah zate in cutiin tluksiatnak ih ruangah Pathian ih fahniang a rak si zomi kha, Pathian ih lennak centu a rak si zomi kha Pathian ral ah kan cang ih, Ezekiel bung 18 cang 4nak ah sualnak a tuahtu cu a thi tengteng ding Pathian a run ti. Ruah kan zate hin cui tluksiatnak in a run hrinmi cu ziang ha ti si len Pathian ral ah kan cang ih thihnak hmabak kan si. Cucu Rom bung 5 cang 1nak kan von siar a si len, atu cu zumnak in thiamcotermi kan si zo. Thiamcotermi timi cu a mawh a palhmi kha a mawh lo, a palh lo ti ih thuṭhennak zung ṭongkam a si, thuṭhennak in thu a suahmi kha si. Zumnak in atu cu thiamcotermi kan si ih a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian thawn kan rem aw zo a ti. Kanmah ih kan zuam ruangah ti lo. Kanmah ih kan tuah ṭhat ruangah ti lo. Kanmah ih kan thianhlim ruangah ti lo. Kanmah ih kan fel ruang khalah ti lo. Kanmah ih kan peknak ruang khalah ti lo. Kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Khrih a thihnak ruangah kan sual leiba kan thihnak ding hmunah Pathian thinhengnak hmuahhmuah khuatno cu pakhat khal hrelh loin duhdawtnak in Khrih in a phur thluh ih Calvary Cross parah sual man leiba thihnak tiang in samsak ruangah cutin Pathian thinhengnak kha a duhdawtmi nangmah le keimah ih tlunah a zumtu hrangah a dai thluh zo tinak a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Hi ka run siar peh ding. Kolosa bung 1 cang 21nak ah hlanah cun a ti. Thil ṭha lo nan tuah ruangah le nan ruahmi ruangah hlanah cun kan dinhmun Pathian thawn nan rak hlat aw ih a ral nan rak si. Kanmah in Pathian kha kan va ral mei a si lo. Amah Pathian khan in ral ziang ruangah ti si le tluksiatnak ruangah. Pathian cu mi fel a si, mi thianghlim a si ih kannih le misual ṭhat lonak ih khat kan si. Jeremiah bung 17 cang 9nak ah tla cun minung thinlung cu thil dang hmuahhmuah hnakin a hrokhrawl, selinglet a si, zoso a theithiam thei ding a ti. A si thluh ngai ho kan thinlung siatzia hi. Minung kan thinlung a si ngaingai ho kho. Midang cun na thinlung a si a in ti cu rel lo. Kanmah le kanmah hmanh i theihthiam awk a har ho kho. Nangmah le nangmah kha von ruat aw mei aw. Mi um men vek tla kan hua. Mi mitmeng vek tla kan hua. An feh men vek tla, an ṭong vek tla kan hua men. A san um lo lo. Minung kan thinlung a sia tuk lawmam. Tluksiatnak in in fan thluh i, curuangah a ral kan siat i, curuangah Pathian thawn um tlang thei nawn lo, ṭhen aw ding kha kan si. Rom bung 3 cang 23 ah cun kan zate in a ti, misual kan si ṭheh i Pathian sunlawinak kan co ban lo. Jesuh Khrih a thih hlan pohpoh ahcun Khrih thihnak a sunlawi zia hi kan ruat sal kei uh. Kan rualpi thlacam tete tla an um le kan rak bawm ding aw, thupi tuk aw. Khrih thihnak kan ruat sal kei uh. Khrih a thih hlan Calvary Cross par i kan hrang i a thih hlan pohpoh ahcun kan zate in misual kan si ṭheh i Pathian sunlawinak kan co ban lo a ti. Pathian i lennak, Pathian i ropitnak, van sui khualipi kan hrang i in duhsakmi thil ṭha kan co ban lo i, Satan i mizia in in siatsuah thluh i Pathian thinhengnak khur sungah kan um. Cutiin Pathian i in duhdawt zet khal sehla Pathian thawn kan nung tlang thei lo, Pathian thawn remawknak kan nei thei lo. Ziangah maw? Sual man leiba kan nei si. Cumi kha Kolosa bung 2 cang 13 le 14 lamah kan zoh peh a si len, hlanlai ah nan sualnak ruangah le ti, dan leng i ummi Jentail mi nan si ruangah thlarau lamah mithi nan si a ti lala. Kan Bawipa Jesuh Khrih a thih hlan thu relnak a si. Sikhalsehla tu ahcun Khrih thawn hmunkhat ah Pathian in a lo nungter zo kha nangmah te men in a si lo. Khrih thawn, Khrih thawn, Khrih aw, Pathian Fapa Jesuh Khrih kan hrangah a va sunglawi em. Khrih thawn, Khrih ah, Khrih sungah Baibal in a ti cingcing. Pathian in kan sualnak hmuahhmuah cu in ngaidam zo a ti. Leiba neih hi maw, leiba kuan lai hlan lo cu. Karlak ah rualpi ṭha rori hman maw, voi tampi cu kan ngaidam aw thei lo, kan rinsan aw thei lo. Pathian i ngaidamnak co ding hin Pathian in a phutmi sual man leiba thihnak kha minung parah a thlen tengteng a ṭul, cu lo cun Pathian a lungawi thei lo. Asinain hitawkah kan sualnak hmuahhmuah Pathian in in ngaidam zo a ti. Ziangtin kan von siar peh ding? Kolosa bung 2 cang 14nak ah kan sual leiba ngannak cazin cu a ti. Kan sualnak zate kha Pathian thei lo si lo, a hmin sin thluh maw cazin sungah. Kan sual leiba ngannak cazin cu a sung i ummi mi a ṭemṭawntu dan terek pawl thawn thinglamtah parah khencih tahratin a phiatfai ṭheh zo a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Pathian lam i kan sual leiba neihmi zate, Pathian i thuṭhennak kan tuar dingmi zate list hmuahhmuah cu leiba neitu in a leiba cazin sungah cumi te sungkua in cuzat in bak cutawk cutawk ah sumdawng tla si le a nei. Cuvekin a rak ummi kha Jesuh Khrih in kan ai ah kan sual leiba in kuansak i Calvary Cross parah khan a thihnak khan Pathian in phutmi minung zate par i thleng dingmi sual leiba cu khatawkah Jesuh in a kim ṭheh zo, ka tlak ṭheh zo a ti. Curuangah a zate in ka ṭheh thluh zo ruangah Pathian a phiatfai thluh a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah ṭongkam dangin kan rel a si, tuisun ni ah hin Pathian thawn kan rualrem awknak dingah hin nangmah le keimah hin tuah theimi kan nei lo i tuah kan tum a si khal len ṭheh a si zo. Tuah ding a tang nawn lo. Jesuh Khrih in in rak tuahsak ṭheh zo i curuangah ka sual leiba zate thihnak misual thi ding a ti khal kha ka thihnak ding hmun rori a sual nei lo Jesuh Khrih a thi i an vuakvelhnak zate hriamhma cil an phui an thong a kor a zate in an hmuhsuamnak cu nangmah le keimah i hrangah a si. Pathian thinhengnak kha kan ai in awhsaktu Jesuh Khrih parah famkim takin a thlen zo ruangah cui Jesuh Khrih thihnak cun Pathian a lungawiter i cule vete in amah zumtu zate nunnak ah cun thiamcoternak, ngaidamnak famkim Pathian a run thlen a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Johan bung 19 cang 30nak ah a kim ṭheh zo tiah kan Bawipa amah rori in a ti. Kolosa bung 1 cang 22nak hi ṭha tein kan ngai sal ding i von ruat hman uhsi. Sikhalsehla atu ahcun a ti, atu ahcun a ti. a Fapa taksa ruangpum rori in thihnak a tuarnak ruangah, curuangah taksa rori in kan Bawipa Jesuh Khrih ih thihnak kha a relnak si. Pathian ih rualpi ah, Pathian in rualpi ah a lo tuah zo. Cutiin remnak a tuahnak cu mithianghlim, mawhnak nei lo le soiselnak um loin a hmaika ih thlenter a lo duh ruangah a si. Curuangah Pathian in a hmaika ah amah thaw in kan pehzom awk sal theinak dingah mawh nei lo, mithianghlim, soisel ding um lo kan si theinak dingah a Fapa Jesuh Khrih taksa rori ah khan kan sual leiba cu Jesuh Khrih ih tuarnak kha Pathian in in pomsak si. Rom bung 5 cang 10 cang 11nak khalah a sunglawi tuk aw, hitin kan hmu bet. Hlanlai ah cun a ti. Curuangah kan dinhmun siatzia, Jesuh Khrih thih hlan ih kan dinhmun kan zoh a si len Pathian ih ral kan rak si, sikhalsehla a Fapa thihnak ruangah a rualpi ah in tuah zo. A mak ho kho. A ral rori kha Jesuh Khrih ih thihnak ruangah Pathian in rualpi ah in tuah zo. Rualpi timi cu ziang si? Kan thei si, rualpi karlak ah thuthup kan si maw? Rualpi karlak ah cun a ṭul a si le kan nunnak khal kan hlan, kan neihmi khal kan hlan. Leilung tlun minung pakhatkhat, mifim pakhatkhat ih rualpi men kan si lo. Khrih thihnak hi ka hrangah a si ti a ṭawmpitu le a cohlangtu hrangah cun a cungnung bik amah Pathian rori rualpi mithei ah Bawipa in in tuah ta a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuisun ni ah Khrih thihnak hi Good Friday kan hman ih kan hrangih a thihnak hi keimah ih hrangah ti na pumpak rori in na la a si len Pathian lungawinak ah khan a rualpi si theinak kha Pathian in a lo pe ve ci. Hi lawng hi si hrih lo, Pathian rualpi ah in cantertu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah Pathian ih thil tuahmi ah hin kan lung a awi ngaingai a si. A ral a simi rori Pathian in rualpi ah in tuah. Baibal cang dang tla cu kan zoh a si le misual rual ṭha ti tla in Jesuh Khrih kawh a si. Cun tuisun ni ah hin Jesuh Khrih na cohlang ih, Jesuh Khrih na zum ih, Jesuh Khrih na nunnak ah na la lut ih, na hrangih a tuahmi kha ka hrang rori ah ti na pumpak in na la a si len Pathian in ziangtin maw Jesuh Khrih rual ah a si lo len amah ih rualpi ah tuisun ni ah hin a lo tuah zo a si. Cumi in ziang si um, zianghman ka hmai mawhnak na nei nawn lo, ziang sualnak hman na nei nawn lo. Tuisun ni ah hin miding na si, tuisun ni ah mifel na si, tuisun ni ah hin mithianghlim na si, kan karlak ah ka hnen ih um dingin ziang mawhnak hman a um nawn lo, ti fel thluh a si, cazin a um nawn lo, a fai filik thluh zo tiah kan thei lo nain amah duhdawttu Pathian lala in in thansal a si. A pakhatnak ah, Khrih thihnak cun Pathian thawn a ral aw zomi kha remnak in tuahsak ih a ral ihsi in a rualpi, a sunlawinak ṭawmpitu, a lennak ṭawmpitu dinhmun ṭha in ret. Cumi a theitu cu Paul in kan lung a awi ngaingai, Pathian ih in tuahsakmi a ti, lungawi lo a theih lo a si. Minung lamdan ah maw, khua pakhat a si lo le kan va tlawnnak ah khuabawi in maw, mi neinung deuh pakhatkhat in rak theih hmanah hin maw, kan thinlung tein kan porh aw zet si. Tulai dinhmun kan von rel a si le milar deuh pakhat, singer pakhat tla in maw, in theih men hmanah nuam kan ti zet si. Miansun ih Mizoram khuavel ih thil thleng kha nan thei ko ding ih, USA lam ihsi in kan mi le sa pawl in Mizoram ah raltlan in kan mi le sa ummi pawl duhdawtnak thaw in an va tlawng ih, cumi lakah milar zetzet tu laifang ah Mizoram khuavel le kan Laimi lakah tel an um. Ka rak zoh ve ih ka hnih a suak. Kan singer lar zet pakhat hmin cu ka run sal lo ding, nanmah tein rak ruat te uh. A va ih ka lungawipi zet si. A zohtu an tam ngaingai. A thlen zawng ah khan 1200 tiang lai in live in an zoh. A cumi cu a rak hmuaktu le a rak thlirtu lak khalah khan sehla, cumi ih a mi theih cu rel lo, a dat pung rak zaihpi khan buaipi si. Pa ti man a um lo, tlangval ti man a um lo, hitawk ah camera rak kengtu khan, "Ne ta le maw, ne ta le maw," ti rero ngai. In theih cu rel lo, milar pakhat ih dat pung zaihpi hman kha nuam kan ti si. Cumi hman nuam kan ti si ahcun ruat hnik uh si. Paul in hitawkah Pathian in in tuahsakmi parah hin kan lung a awi ngaingai ti. Pathian ih rualpi, Pathian thawi rem aw zomi, Pathian sungkua ih siarter kan si hi. Thil dang hmuahhmuahnak kan lungawinak ding a tling ko lo sawm. Curuangah tuihsun ni ah Paul ih ti bangtukin Pathian ral kan si nawn lo, Khrih thihnak ruangah Pathian thawn kan rem aw zo, a sungkua kan si zo ti a theifiangtu cun cuih Pathian parah cun lungawinak nasa zet an nei si. Na nunnak teh ziangha a bang? Cuih Pathian ih rualpi, Pathian thawi rem awknak ah cun na lungawinak ziangha a bang? Ka feh peh ding a pahnihnak ah. Hihi sunglawi ka ti tuk. A pahnihnak ah cun ziang si? Kan phu lo Pathian zaangfahnak sungah in thlenpi. Pathian zaangfahnak co ding hi kan phu lo lawlaw, kan phumi cu ziang maw? Thih ding a si. Kan phu dingmi cu hnawm dingmi a si. Asinain tuihsun ni ah Khrih thihnak zarah, Khrih pek awknak zarah, Khrih tuarnak zarah kan phu lomi a cungnung bik Pathian ih hualhimnak hnuai ah, Pathian ih ngaihsaknak hnuai ah, Pathian ih zaangfahnak hnuai ah Khrih thihnak cun in thlenpi a ti. Curuangah a si, Bawipa ih thihnak hi kan hrangah a sunlawinak kan von zoh peh ding. Rom bung 5 cang 2nak kha. Zumnak ruangih kan comi Pathian ih zaangfahnak sungah amah in in thlenpi ih cuih zaangfahnak sungah cun atu hi kan um. Curuangah Pathian ih sunlawinak kan ṭawm ding tiah ruahsannak kan nei ih kan thin a nuam a ti. Pathian ih sunlawinak kan ṭawm ding ih cumi cu ruahsannak kan neih ruangah hin kan thin a nuam a ti si. Kan phu lomi Khrih thihnak cun Pathian ih zaangfahnak leng ih a ummi, Pathian ih camsiatnak a tong dingmi, hremhmun a hmabakmi, tuarnak a hmabakmi kha Khrih thihnak cun Pathian ih zaangfahnak sungah in hruai lut sal ih kan phu lo dinhmun in coter ih cumi cu kan von theih tikah Paul in kan thin a nuam a si, tiah a ti. Kan sinak taktak ahcun a ngaite in ti le Isaiah 53 cang 6nak kan zoh si len kan zate in a ti, keimah khal telin kan zate in hrelh loin leilung tlun minung zate in a hlomi tuu bangin kan vakvai. Ramcar ah tuu rual lak ihsin tuu a hlo pakhat a um, von mitthlam aw law, cu vekin tuu hlo bangin kan vakvai. Kan duhnak zin ciar ah kan feh a si ngai ho khaw. Pathian lam ngaihsak loin kan duhduh kan tuah, kan duhduh in kan tlangleng. Sihmanhsehla ziangtin ha ti, Bawipa in kan tuar dingmi sual man cawhkuannak cu a parah a thlenter. Cipciar a tlunah ka run rel zo. Cuih Pathian in a Fapa Jesuh Khrih a run thihternak cun a zaangfahnak sungah in hruai kir sal ih, cumi cu Pathian thawn a ṭhen aw zo hnu kha Pathian naih sal ih, Pathian thawi kan um sal theinak ding kha cucu Pathian ih tumtahmi a si. Piter kuat khatnak bung 3 cang 18nak ah, ziangahtile Khrih cu minung sualnak ruangah kumkhua daih in a thi. Voikhat a thihnak kha kumkhua daih a si. Nanmah Pathian hnenih hruai kir sal dingah miṭha pa cu a ti, misual pawl ai ah a thi. Pathian sunglawi sin ko seh. Miṭha pa sual hrimhrim a nei lo a ti. Kanmah vekin sual tukforhnak a tong ve nain anih cu a sual lo a ti. Amai sungah sual a um lo a ti. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 21nak ah a ra cun amah ah a ti, Jesuh Khrih relnak a si. Pathian felnak kan co theinak dingah a ti. Sual hrimhrim a thei lo cu a ti. Pathian in kanmai ruangah sual ah a tuah ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Kan phu lo zaangfahnak, Pathian ih duhdawtnak, Pathian thawn pehzom awknak co kir sal dingah hin tuah theimi kan nei lo. Asinain sual hrimhrim a thei lomi hitawkah miṭha pa kha misual ai ah a thi a ti. Culin nanmah Pathian hnenih hruai kir sal a ti. Hruai kir sal timi cun a hlanah rak pehzom awknak ummi si. Umzia sawn cu nupa an nei aw ih asinain thu pakhatkhat ruangah khan nupi a tlan. Nupi a tlan ih asinain a cang thei lo ve tiin duhdawttu khatlam khatlam nu le pa in thu an pol ih karlak ah le a fanau um zo si, a cang thei lo, nan ṭhen aw thei lo tiin pahnih karlak ih remawknak a ṭulmi zate an tawlrel thluh hnuah cuih a tlanmi cu an hruai kir sal. Cuvekin nangmah le keimah khal misual kan si, Satan ih duh zawng kan duh ih Pathian ngaihsak loin kan tisa duhdan zawngin kan um ko nain Pathian ih in duhdawtnak cu a danglam thei cuang lo ih kumkhua duhdawtnak in in duhdawt ih sual hrimhrim a nei lo Jesuh Khrih kha kanmai hrangah kan ai ah a rung pe aw ih cuih miṭha pa a thihnak cu kumkhua daih in Pathian in kan rundamnak hrangah, kan sual thiannak hrangah, kan luatnak hrangah Pathian in in pomsak a si. Mark bung 10 cang 45nak khalah hitin a ti, "Anih cu mi tampi tlen dingah a nunnak pe dingah a ra a si," tiah kan hmu. A tuarnak thu hi malte von sim peh ka duh. Piter kuat khatnak bung 2 cang 24nak ah Khrih in amah ih taksa rori in kan sualnak cu thinglamtah ah a thlenpi zo. A va sunglawi ve. Amah ih taksa rori in kan sualnak zate kha a phur ih thinglamtah parah a thlenpi zo. Kannih cu sualnak ah cun mithi kan si, dingnak sungah a nung dingmi kan si. Amah ih hma ruangah damnak kan ngah zo. Amah, amah, Khrih, Khrih, a ti vivo Baibal in. Curuangah Korin kuat khatnak bung 1 cang 30 kan von zoh a si len, amah Pathian ruangah nannih cu Khrih Jesuh ah nan um. Khrih cu Pathian hnen ihsin thil pali hitawk kan hmu. Ziang ruangah Pathian in Khrih in pe? Pakhatnak ah kan fimnak a ti. A pahnihnak ah kan dingfelnak, a pathumnak ah kan thianhlimnak le tlennak ah tuah a si. Curuangah zokhal tluang a khawng awtu pauhpauh cun Pathian lawng, Pathian hnen lawngah tluang khawng seh, Pathian lawng kha tluang khawnpi seh a ti. Ruangah a pahnihnak ah cun kan phu lo Pathian zaangfahnak sungih kan va luh sal theinak dingah sual nei lo miṭha famkim Jesuh Khrih khan kan sualnak zate Calvary Cross parah a phur thluh ih cutiin kan sualnak a thihpi hnuah amai fimnak, amai dingfelnak, amai thianhlimnak kha kanmah in tlennak hrangah Pathian in a cohlang a si. Curuangah Khrih thianhlimnak kha kan thianhlimnak hrangah a zumtu zate Pathian in in pomsak a si. Ruangah Sa Eng in hla a rak phuah ih, "Ka porh ding, ka porh camcin ding Jesuh cu, ka hrang a tuarnak man a sung tuk e. Rualdu le tla ruatu duhdawttu ih tuarnak hi, vanram nuam sang ka mawi in on sa." Curuangah ruah rero tikah hin kan uar bikmi, kan porh bikmi le kan tluang khawnpi dingmi hi, hi leilung ih in pek theimi neih nunnak hnaṭuan ṭha sui le ngun inn le lo a si lo. Kan tluang khawnnak ding bik cu kan Bawipa Jesuh Khrih le a cross lawng a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Leilung tlun thil pakhatkhat cu kan tluang khawn tikah kan tluang khawnpi sual thei. Asinain porh sual a um dah lo. Tluang khawnpi khal ih a sual thei dah lo. Uar tuk khal ih uar sual thei um dah lo cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Cuih amai zarah cun, curuangah Sa Eng khal in, "Ka porh ding, ka porh camcin ding Jesuh cu," a ti. A ruat rero, "Ka hrang a tuarnak man hi a khung tuk," a ti. A pahnihnak ah Khrih thihnak cun Pathian ih zaangfahnak sungah kan phu lo nain in hruai lut a si. A pathumnak ah Rom bung 5, cang 5 in cang 3nak, hi cu tawi deuh hlekin caan ka run hman ding. A pathumnak ah cun Khrih thihnak cun nitin kan nunnak khalah harsatnak sungih lungawi theinak le ruahsannak in pe. Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah leilung tlunmi pawl cu harsatnak, buainak an ton tikah voi tampi cu ka vansia, ka vanduai tiin an ruat a ṭheu. Asinain kannih Pathian duhdawtnak a cohlang ih a thei ngahtu pawl cu harsatnak kan tong lo a si lo. Harsatnak phunphun kan ton caan khalah kan hrangah Calvary Cross par tiang a nunnak hlantu cun kan hrangah ṭha bikin khua in khansak, rem in ruatsak ti kan thei ih, minung lamdan takah ai a tuarnak a rapthlak tuk aw, biak a theih zik lo, son a theih zik lo, an ti lai ah umhmun tein Hallelujah kan rak ti thei thotho. Mi in a beidong tuk ding e in ti caan khalah hin sunglam ah hin minung ih pek thei lo lungawinak, hnangamnak Pathian in rak pe. Pathian sunglawi sin ko seh. Leilung tlun ih a pekmi lungawinak le hnangamnak cu leilung tlun ihsi kan ngahmi thil a cem rual in a hlo a si. Inn ṭha kan ngah thei, asinain inn ṭha a hloh rualrual in kan ṭap sal ding. Leilung tlun ih in pek theimi thil ṭha pawl cu kan hawl, kan ṭuannak ihsin kan ngah thei. Asinain cumi pawl hmuahhmuah an kang, an zem tikah cun kan ṭahnak, kan mitthli sawr suak tuan cang. Asinain Bawipa in duhdawtnak thei fiangin ka hrangah a tuarnak man hi a khung tuk tiin Calvary Cross parah nun liam tiangin kan hrangah kan ṭhatnak dingah nun kan neihnak dingah a nun a hlan zo ti kan theih a si ahhin cun hi leilung tlun hin ziangvek harsatnak khal in pe khal sehla cumi pawl hin Bawipa ih kan lungawinak hi in siatsuah thei lo si. Cui nun cu na nei zo maw, duhdawtmi unau? Ziang ruangah cutin ka rel? Ka run siar ding. Rom bung 8 cang 28 ah ziangtinkim ah hin amah a duhdawttu le a kawhmi pawl hrangah cun kan ṭhatnak dingin ziangkim rem a ruat a ti. Ruangah nangmah ih khuakhan ih tel dah lomi damlohnak, sinpi lohnak, tluan lohnak phunphun khal kha, aw, ka hrangah thil tisual dah lotu Pathian remruatnak hnuai cun amen, a ṭha thuh na ti thei ding. A har ding nain Bawipa ih lam na zoh ahcun amen na ti thei ding. Ziangah maw? Kan hrang ih ṭha bik in remruatsak ringring pante. Cu lawng hman si loin ziang si kan zoh theimi Filipi bung 1 cang 29nak ah Khrih ruangah amah kan zum lawng si loin amai ruangih kan tuar khal in siang ve ti Pathian sunglawi sin ko seh. Leilung tlun Pathian in a hnaṭuan ding ih in ret khawm sungah hin Pathian hmin ruangih soiselnak, relsiatnak, nautatnak, tuarnak tete pawl tla hi, cumi pawl tla cu Bawipa Pathian in kan tuar dingah in rak tan ve ti hi kan thei. Curuangah nun hi leilung tlunah hin tluang dukdo lo khal sehla Bawipa in ka hrangih a tuarnak hin ziang hmuahhmuah ih a mankhun zia a langter tin Pathian ah an vuivai mi lo. Ka run siar ding Baibal bung cang kha Rom bung 5 cang 3 le cang 5nak ah, cule harnak kan tuar tik khalah hin kan lung a awi thotho kha. Khrih thihnak thih tiangin in duhdawt ti a thei fiangtu cun harnak kan tuar tik khalah kan lung awi thotho. Ziangahtile harsatnak in tuar theinak a suahter. Harsatnak hi kan duh lo cio ti uh law, asinain harsatnak hi kan hrangah ṭha. Harsatnak kan tong dah lo asile kan pitling thei lo. Harsatnak in ziang si a run suahter, tuar theinak a run suahter a si, pacannak si, pitlinnak si. Curuangah na nunnak ah harsatnak pakhatkhat a rung ummi kha Pathian in a lo duhdawt lo ruangah a si lo. Pathian in a lo ngaihsak lo ruangah a si lo. Pathian in, "E khai a, a hna ngam tuk thlang, thlarau lamah ṭhangso deuh seh, pitling deuh seh," tiin tuarnak phunphun, harsatnak phunphun na hmaiah a run ret ṭheu. Khristian nun timi hiti rori tung terter a si lo ho khaw. A caan ahcun Pathian in kan mualpho tla in siang ho khaw. Kannih Pathian hnaṭuantu tla hi kan sermon tla hi nan ngai ṭha ṭheu ding. A fuh ringring lo ho khaw. Voi hnih khat cu kan sermon i Pathian thu kan sim, kan timtuah aw i a hmai le a dung kan ṭongkam vek tla a kalh ciamco ṭheu, kan thei thiam thei lo. Ziangtin so ka rak timtuahnak a natsat ti a thawn kan ti. Fuh lo zet hin kanmah tla kan thei ṭheu. Hlasaktu khal siseh, singer thiam taktak khal sual thei kan ruah lo dingmi khal an sual ve. Nasa tukin an palh caan a um, an timtuah lo maw timtuah. Nain cui palhnak kha kan nun pitlinnak dingah, kan hngal lonak dingah, kan tluang khawl lonak dingah Pathian rak ret a si. Thuthang ṭha sim tla hi thiam em em si la maw? Nal zurzo, zawn zurzo, i eh khal tel loin ziang hmuahhmuah i tluang si la, minung kan thiammi cu hngal cia a si. Thungai ho khaw, in run cibai ding i, "Sapa na ti ṭha hle mai," ti, ka ti, ka si ngaingai maw ka ti, ka khai aw vivo ding. Curuangah harsatnak, tluan lonak, cumi pawl kan feh rero lai, in dinter khi duhdawttu Pathian thotho si, Pathian sunglawi sin ko seh. Hrekkhat cu cui dinhmun ah, cui lamzin ah a feh rero tla nan um men ding. Khakha Pathian ih tumtahnak sungah, Khrih thihnak sungah a rak telmi si. Ruangah harsatnak kan tuar, kan lungawi thotho a ti. Cu lawng hman si loin harsatnak in tuar theinak a run suahpi a si. A tlangpi thu in kan tuarmi harsatnak hmangin thlarau lam fimnak Pathian in zirh ṭheu a si. Taksa dan ahcun a har ngaingai. Tawk lamah tluan lonak pakhat a um, a ra sal lala, voikhat ah tluan lonak, sinpi lonak pahnih pathum a rung um bet cu buaithlak tak si. Sumpai cem cuar co caan ah sungkua sumpai kuat ṭul ti vek kai lo tak. Si lo sawm, thlacem zawng ti vek ah Pakhatkhat loh theih lo ih thil lei ṭul ti ve, a kaih lo tuk. Thlathar pek ta hi cu Malaysia cu hna a tlangpi in kan ṭuan ih ton khal le zia um deuh. Thlacem lam le pakhatkhat, pakhat semei hman si lo, pahnih pathum hrawng an van siat. Hitawk lam rak buaipi ṭul, a ziangti zawng khal le buaipi lo in le um theih lo, daithlan le theih lo. Asinain cumi harsatnak, cumi pawl hmuahhmuah kha tuar theinak, pacannak, pitlinnak, Pathian lam ih kan thinlung kan ret theinak ding hrangih Bawipa ih hmanrua an si thluh. Cu lawng hman si loin kan von zoh peh ding, tuar theinak in Pathian lungkimnak a suahter. Ruangah harsatnak sungih ngiokiak mei, pakhatkhat tluan lonak ruangih, "Pathian khal in duhdawt ngaingai lo si ding, khawm nawn lo," ti vek kha a ngah lo. Tuar theinak na von nei ih Pathian in na hmaika ih harsatnak a run lo pekmi kha si ko seh, ka Pa, na duhnak a si ahcun Jesuh in, "Ka Pa, hi khuat hai hin in lan ko seh," a ti. Asinain nangmai thu seh. Bawipa, kan tuarmi harsatnak, kan tonmi, kan tluan lonak, kan innsang dam lonak thil pakhatkhat a rei. Asinain na thu a si ahhin cun si ko seh. Paul bangin hi thu ah hin damnak dingah voi thum ka dil. Asinain Pathian in ka zaangfahnak na hrangah a tawk. Umzia cu khati na um kha Pathian in ka lo thei. Khati na um kha a ṭha a tinak a si. Si ko seh, tui kan tonmi harsatnak ah Pathian ka hlat cuang lo ding, biakinn ka hlat cuang lo ding, home cell ka hlat phah lo ding. Ziang vekin har ko ning si hmansehla ka Pa tlang ding tiin cutawk harsatnak na tonmi na von tuar suah ciah khan ziang si, Pathian lungkimnak a suahter a ti si. Va sunglawi ve. Cule amah ih lungkimnak in ruahsannak a suahter. Pathian hnen ihsin ruahsannak na nei bet ih cumi ah ruahsannak in kan beidong loin in tuah a si. Minung hi a mak zet si. Computer thiam pawl khi nan ruat dah maw? Hlasak thiam pawl tivek te nan ruat dah maw? Guitar thiam pawl tivek khi nan ruat dah maw? A thiam lo pawl thawn danglamnak kan nei. Hlasak thiam khal, hla cu kan sak thei thluh asinain sak thiam le thiam lo kan um. Computer, cuih a thiam le thiam lo kan danglamnak khi ziang ha? A thiam pawl khi harsatnak piahtana tlansan loin harsatnak piahtana pahtlangtu pawl an si. Kannih a thiam lo pawl cun computer vung siat le ve tein ti in kan theih lo ih kan um cuahco, kan cir thluahco. Tui a thiam kan timi pawl khan thiam cia lamlam lo. An um men thei lo rere. An phelh thul, an bun sal thul, an va kholh thul. A ziang titin ma si, an tuah rero ih a netnak ahcun cui harsatnak ihsin an von tuah, an von tuah, an von tuah suak ih cumi in anmah ah khan ngamnak a pe vivo. A dang piahtana rat khal le ngamnak a pe vivo. Cumi cu Pathian in hruai dan a si. Curuangah Khrih thihnak ah khan kan parah harsatnak a um a si khal len, Bawipa Pathian in duhdawtnak hi thikhop in in duhdawt ruangah tui ka tonmi harsatnak hin Pathian in hlatter lo ding, ka lungawi thotho ding an ti ih, cutiin Pathian lamah an cak ih ruahsannak an nei. Cui Khrih thihnak theihfengnak ihsin a rami a si. A palinak ah Pathian ih pekmi duhdawtnak le thlarau kan co. Rom bung 5 cang 5nak ah, ziangahtile Thlarau Thianghlim sung ihsin Pathian in a duhdawtnak cu kan thinlung sungah a burh zo. Pathian sunglawi sin ko seh. Cun Pathian duhdawtnak theifiang taktak ding hin Pathian ih a lo duhdawtnak na theih sunte na nunnak ah na cohlan a ṭul. Thlarau Thianghlim nei le nei lo timi kha hitin a um. Minung kan zatein minung thlarau kan nei, asinain Pathian Thlarau Thianghlim a neitu cu Jesuh Khrih kan hrangih a tuarnak thei ih a cohlangtu lawnglawng in Pathian Thlarau Thianghlim kan nei. Kan thlarau le Pathian thlarau a pe awk zom le vete in Pathian fa kan si, tiah Rom bung 8 cang 16nak ah kan thlarau cun Pathian ih thlarau a pehzom tikah Pathian fa kan si tiin theihter a ti. Ruangah ka rel duhmi cu Pathian ih duhdawtnak thuk sin le a kauhzia le a ropitzia thei sinsin ding hin Bawipa in Calvary Cross par ih kan hrang a thihnak hi na pom ih na sungah Thlarau Thianghlim a um a ṭul. Cu Thlarau cun kan sungah a ti ho kho, Pathian ih in duhdawtnak cu a burh a ti. Kan thinlung sungah a burh zo a ti. Thlarau Thianghlim kan sungih a ummi hin Pathian in duhdawt zia khal in theihter deuhdeuh si. Cule cu Thlarau cu Pathian in in pekmi laksawng a si. Cu Thlarau Thianghlim cu ziangtin kan nei? Efesa bung 1 cang 13nak ah nan rundamnak thutak thuthang ṭha, thutak thuthang ṭha kan ti rero mi cu Khrih cu kan hrangah a thi, phum in a um ih ni thum hnuah a tho sal timi thuthang ṭha a si. Cucu Zawi hrangah si loin ka hrangah hin a si. Ka pumpak hrang rori ah hin si. Pa ih hnen ka thlen theinak dingah tiin cu thutak thuthang ṭha a cohlang ih a zumtu cu Thlarau Thianghlim pekin nan um a ti. Curuangah a ka duh ti men in Thlarau Thianghlim ka co a si lo. Jesuh Khrih na zum, na cohlan, ka zum, ka cohlannak lawnglawng in Thlarau Thianghlim pekin kan um. Curuangah cuih Thlarau Thianghlim a neitu cu Jesuh Khrih thihnak a zumtu, a cohlangtu an si. Cuih Khrih thihnak zum ih cohlangtu ih nunnak ah Pathian ih duhdawtnak kan co ih Thlarau Thianghlim rori in kan nunnak ah in cencilh. Curuangah tuihsun ni ah hin Khristian tiin kan sal aw men ding, biakinn ah kan tlin tawkin kan pum kan pe aw men ding, a ṭha tuk ko. Pathian thei lo ih khati ih lenglam ih umnak cun amah lawngte cu Pa ih mi theih kan sinak dingah hin cun cu men lawng a tawk lo a si. Tuihsun ah Good Friday a si bangtukin kan hrangah nun liam in in tlentu Jesuh Khrih kha ka Bawipa le i rundamtu ti na zum na co lawnglawng ah Pathian ih laksawng a simi Thlarau Thianghlim kha a fa sinak nemhngettu ah na sungah a rung um ding. Cucu Ca Thianghlim in simmi a si. A netabiknak le a panganak ah, a netabiknak le a panganak ka sim duhmi cu tuihsun ni vek Good Friday, Calvary Cross par kan Bawipa a thih tikah a so le a thihnak in ziangha a langter ti si len, nangmah le keimah hi in duhdawt taktak ti hi a langter a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Khrih ih thihnak cun, Khrih ih tuarnak cun, Khrih ih kan ai in awhsaknak cun, Khrih ih pek awknak cun, tui a tlun ih kan run relmi hmuahhmuah tlunah hin Pathian in in duhdawt tuk ih a neihsun Fapa rori zuah loin kan hrangah in pe. Pathian ih duhdawtnak hi kan zate in kan phu lo nain Pathian in kan zate hin bangran in Jesuh Khrih ah in duhdawt thluh ti hi a run tarlang a si. Anih vial, annih vial ti a si lo. Leilung tlun minung zate in Jesuh Khrih ah Pathian in in duhdawtnak kha a run langter. Kan von zoh ding ziang ti vekin Rom bung 5 cang 6 le cang 8 kan von siar ding. Zianghman ti theimi kan neih lo laifangah Pathian in in duhdawt tikah ziang dinhmun ah kan um? Minung cu kan ṭhat lai ahcun kan rel ṭheu, duhdawttu kan ngah ṭheu ho khaw. Na hnaṭuan a sinpi zet ih na thlahlawh a tam zet ahcun rualpi na hawl ṭul lo, mi in rualpi an lo hawl ciamco ding. Minung daan ho khaw kha kha. Cuti ti awk tikah cuti vek ih a umtu kha an sual, an sual lo ti si cuang lo. Minung daan rengreng a si. Amah lawngte cu zianghman ti theimi na neih lo lai ahcun na rualpi ṭha an hlo thluh ding. Champhai ih phun 9 ka kai lai kha ka thinlung ah hin a rung lang ih Pastor John, Sir John hi tawk sin fehsantu kha nan von mang ding. Sir John te hi ka u te an si, inn ah ka rak kai ih ka u Hmingte a nu ih ṭongmi kha pakhat ka mang ringring. Annih hi Pathian thluasuah an rak co ih Champhai ah mi hmaisa kan Laimi lakah an rak si ih, hi U Khuang Luai lei hnu ahcun, annih pawl hi mi hmaisa an si. Inn le lo an rak nei, mawṭaw an rak nei, dawrpi an rak nei. Ka u Hmingte na rel ringring. Cu lai ahcun rualpi an tam thei zia cu, nitin hi rualpi an nei si mei. Hotel sisi loin an inn kha hotel tluk si. Asinain Pathian in thlarau lam ih an hloh a sian lo ruangah, duhdawtnak ruangah ka ti. Ka u khal in a reltu sun nih a ruat sal rero ih khati khan rak hlawhtling peh vivo sehla kan sungkua kan hlo thluh ding an ti. Harsatnak hmangin Pathian in thlarau lam mitvannak dingah caan in pe ti. An rung sinpi lo ih phun 9 ka kai laifang kha veng lai ah mi inn hnuai, fate rek in um laifang, an harsat bik laifang ah a si. Cu laifang ah khan an hnenah hin ka um ih tlawng ka kai ih voi hnih khat ahcun tui gas, Mizoram gas khal an hmang thei nawn lo. Cu lai ahcun stove an ti maw, gas lo deuh kha stove, Mizoram ih thleng zo cun nan thei ding ih cumi khan a si. Fale le hnih thum ve, kei le ka um ve. A cang le cu rawl suan ding khal hi, a cu cuar co ih an buai ve si. Asinain ka u hin kan tlasam a ti dah lo. Asinain voikhat te cu har hi ti ve si ding. Cuih an harsat vang lai takah rualpi hmuahhmuah kha pakhat pakhat hman um nawn lo, an hlo vai thluh si. A hlan ahcun kan inn ah hin rualpi ti cawk lo kan nei ringring i, in duhdawttu hi kan ngah khop mai, asinain tui caan ah khuitawk ha kha pawl an um thluh ka thei lo ti. Asinain Pathian in a run hruai, run hruai tuisun ni ah hin cun an phu lo lei thluasuah kha a run pe sal. Ka rel duhmi cu harsat laite timi kha si. Hinah hin minung dan ahcun kan ṭhat lai ahcun rualpi hi kan ngah nain sinpi lo harsatnak in pakhat hman kanmah ah ngah ding a um nawn lo ah hin cun va dem awk a theih lo, minung khal minung dan a si kha kha. Rualpi an tlan hlo thluh. Asinain Pathian in ziangtluk in duhdawt, zianghman ti theimi kan neih lo lai ah a umzia sawn cu hitiin ṭawn betmi si bang ta sehla zianghman na ti thei lo si mei. Lo hruai cop na ṭul, rawl lo barh na ṭul, na dai len khal le khat i lo hruai na ṭul, zianghman tuah theihmi nei loin hitiin a tomtel in phuar na si ding. Cuvek rori in Pathian lamah tuah theimi kan neih lo lai ah Pathian cun ṭongkam dangin kan rel a si len, na dinhmun siat bik lai le ka dinhmun siat bik lai khalah danglam loin in duhdawt a si. Kan Pathian sunglawi sin ko seh. Ruangah tuisun ni ah Pathian in in duhdawt lo ti siang hram hlah uhsi. Calvary Cross par i a thihnak hin a lo duhdawt ti hi a langter a si. In duhdawt ti hi a langter a si. Tuah theimi kan neih lo lai ah a ti. Kan siat lai fang khal in duhdawttu cun a lam hoi i a duh zawng i kan um ah tla cun ziangtluk a lungawi ding, rel ding a um lo. Bawipa Pathian in na siat bik lai caan khalah a lo duhdawt, ka siat bik lai caan khalah in duhdawt. Kan zoh peh leh sal ding i a hnuai ah a run timi cu cang 8nak ah Pathian in ziangtluk in so in duhdawt ti cu a langter, misual kan si hrih na cingin kan hrangah Khrih cu a thi. Misual hi buaithlak zet si. Tuisun ah cun ka lo thei hai lo i maw? Zuk le hmuam tham cio cio ah tla hin maw? Zu tama, si tama ti vek, khi vek tla khi. A hleice in innsungsang thawi pehpar aw in thil dang kuak ti vek khi cun thluak a ṭhih tuk lem lo cu. Asinain si le zu khi cu kan thluak thaw in ziangtin a si mi a lai let cu. Ka ruat rero hi tuk i Pathian in duhdawtnak hi a hmak tuk. Misual kan si lai fang a ti. Misual kan si hrih na cingin a ti. Kan rualpi ṭha hman maw? Zu tama si tama cu kan inn leh lo ah ra leng ding hman kan ti lem lo ho khaw. Duhdawt cu a hla tuk. Tu kan member ah tla mission center kan nei. A hlanah kan nau le tete Pathian thu ah kan rak hruai aw. Cumi pawl kha an nun hlun ah kir sal takhat in thlorthlau zet an um tikah hin a hlanah cun cumi cu minung kan sinak ka run rel maw? Keimah lawng ka si cuang lo, nan si ve ko ding. Lamzin kan von ton awk caan khan ah Pathian thu tein um an tlaksam caan ah cun fanghnih khat te kan neih lo zet cing khan in kan ti caan a um ko. Asinain Pathian lam hoi dingin, Pathian lam ngaihsak dingin rak kir sal ka vaw. Kan sawm aw mengmang nain Pathian lam hrimhrim ngaihsak duh lo an um ahcun in ra len kan hai lem lo ho khaw. Saya hman in maw? Nuam kan ti lem lo. Kan sangka hram vek i nazi pakhat an ra to ta cu rel lo. Minit 10 hrawng an rat din le maw, mi an biak man khi har zet. Ka rel duhmi ziang ha? Kan rualpi maw, kan mi theihmi rori, kan sungkhat rori, kan fale rori hman ṭhat ṭhat i tum lo, misual um ṭha duh lo khi. Kan inn i ṭha te tuamhlawm cu rel lo, nazi khuai rel lo te sung hman kan kol thei lo a si. Nan Pathian hin ziangtluk in so in duhdawt, misual kan si hrih na cing rori in kan hrangah Khrih a thi a ti, Pathian sunglawi sin ko seh. Curuangah cui Pathian i duhdawtnak cun amai hnen kan thlen theinak dingah hin tuah dingmi ṭuanvo zate hi pakhat khal in khek nawn loin amah in in tuahsak thluh. Asile cui Pathian duhdawtnak cu kan phu maw? Phu lamlam hlah, kan phu lamlam lo. Kan von zoh asile Ca Thianghlim ah Johan kuat khatnak bung 4 lam kan von zoh asile cui Pathian duhdawtnak cu kan phumi si lo nain amah Pathian hrimhrim kha duhdawttu Pathian a si ti. Kanmah in Pathian kan duhdawt ruangah si loin amah in in duhdawt hmaisa a si ti. Pathian sunglawi sin ko seh. In duhdawt ruangah Pathian kha in duhdawt loin a um thei lo i kan dil ruangah a si lo, kan ngen ruangah a si lo. Amah thawi kan pehzom awk theinak dingah a neihmi hmuahhmuah lak i a ṭha bik kha Fapa Jesuh Khrih khan in duhdawtnak kha a run langter a si. Pathian in duhdawt tuk ruangah a Fapa neihsun in pe tiah Johan bung 3 cang 16 ah kan hmu ih, Rom bung 8 cang 32nak khalah ziang kan hmu hrih. Neihsun Fapa rori hman ui lo in, zuah lo ih in pek sian a si ahhin cun kan ṭulmi thil dang khal in pe lo in a um lo ding a ti. Pathian sunglawi sin ko seh. Ziangtluk in Pathian in in duhdawt, neihsun Fapa rori khal zuah lo in, ui lo in in pe. Cuih Fapa Jesuh Khrih cun kan hrangah ziang in tuahsak, a thisen thianghlim in Pa ih lungawinak in tuahsak a si. Ca Thianghlim ah kan theih vekin thisen suak lo in a ti, sual ngaidamnak a um thei lo a ti. Thukham hlun thawinak ahcun tuu thisen in an sual khuhsak in a um. Asinan kum tinte sual raithawinak tuahsak ringring an ṭul. Sihmansehla Hebru bung 9 kan von zoh asile kan Bawipa Jesuh Khrih cun van ih hmun thianghlim bik ah a taksa in kan sual hrangih a tuar lawng si loin Pathian thianghlimnak in a phutmi cu tifamkim dingin amai thisen rori cu a keng ih kut ih sakmi inn ah a si loin van Pathian hmun thianghlim bik ah kumkhua daih in a thisen in hlansak ih cumi cun Pathian thinhengnak a rehter ih Pathian lamah cumi cun thu in simsak ih kan aiawh in hna a ṭuan ih cutiin a khar aw zomi van khualipi cu zumnak thaw in Pathian hnen thlensal theinak kan nei ta a si. Pathian sunglawi sin ko seh. Himi zawnte ah hin Pathian hi a fair zet si. Ka rak sim zo nain malte ka rung kirsal duhmi a um. Ziang ruangah so Pathian in hitin in ngaidam mei lo? Misual a si, Pathian a si, ziangah so in ngaidam mei lo? Asinain Ezekiel bung 18 cang 4nak ah khan misual cu a thi tengteng ding ti kha Pathian ih thusuak a si. Pathian ih thusuak a si vekin Pathian hin amah ih dan khal a pahbal lo. Pathian hi midik a si. Cuih kan thihnak ding hmunah Jesuh Khrih kha a thihter tengteng a ṭul ruangah Rom bung 3 cang 24, 26 kan von zoh asile hitin a ti: In luattertu Khrih Jesuh ih tlennak zarah Pathian in a zaangfahnak laksawng cu in pek ih amah thawn rualremnak in tuahsak zo. Pathian in Jesuh Khrih thisen thawngin a ti, misual ngaidamnak kha a tumtahmi a si ih cuih ngaidamnak cu amah an zumnak thawngin an ngah ding. Pathian in hi bangtuk thil a tuahmi cu amah ih dingnak langternak dingah Calvary Cross parih kan Bawipa Jesuh Khrih misual aiawh ih a thih tengteng a ṭulnak cu Pathian hin sual hi a zoh liam men lo. Calvary Cross parih Khrih a thihnak kha misual kan thihnak ah sual a cingralnak hmunah Pathian in a hmang timi langternak ah Pathian midik ti langternak a si. Ka ṭong sualmi um maw? Pahnih khat nan hnihmi ka thei, ka ṭong sual si men thei. A ol lo ngai cu ṭong sual phahphah hi rak um ṭheu ih. Kha ka run nolh sal ding. Calvary Cross parih Khrih a thihnak kha Pathian hi midik a si. Pathian hi mithianghlim a si. Misual ka that ding a ti vek taktak in kan sual man cawhkuannak Khrih ah a famkimter timi langnak dingah a si. Ka von siar peh ding, sikhalsehla atu ahcun amah ih dingnak kha langfiangter dingah minung ih sualnak cu a umsan men nawn lo. Cuti ih a dingnak langter in Jesuh Khrih a zumtu hmuahhmuah cu amah thawn rualremnak a coter. Pathian in duhdawt aw kan ti lo, kan dil lo, asinain amah kha duhdawttu Pathian a si. Kan thih ding in siang lo, in duhdawttu ruangah a Fapa neihsun in pe. Asinain hitawk ah hin minung lam ih ṭuanvo thupi zet a run rel a si. Pathian in in pe ih mi hmuahhmuah rundam an si a ti lo ho kho. Zokhal amah a zumtu hmuah ti a si. Zokhal amah a zumtu hmuah thi lo in kumkhua nunnak an nei ding a ti. Pathian in a Fapa neihsun in pe ih Jesuh Khrih rundamnak Calvary Cross parah in tuahsak thluh ih cuih a tuahnak cun Pathian thawn remawknak in tuahsak. Kan phu lo Pathian zaangfahnak sung thlen theinak in pe. Nitin harsatnak sung khalah lungawi theinak ruahsannak nung in pe. Cu lawng si loin Pathian ih pekmi Thlarau Thianghlim co theinak khal in pe ih, cu cun Pathian ih in duhdawt zia a langternak a tak ih kan conak dingah na theihmi kha keimah ih hrangah ti na sawn kir sal ṭul ve si. Curuangah kan zatin Khristian kan si thluh, kan thei thluh ko. Jesuh Khrih ka hrangah a thi ti cu asinain kan zate cun Pathian hnenah kan thleng thluh lo. Theihnak men a ti lo, zokhal a zumtu a ti. A zum timi cu hnaṭuan a si lo. Cuih cross ih Khrih thihnak cu keimah ih hrang rori a si. Pumpak nun ih lak duh amen lungkim a si. Ziangahtile na lungkim lo cingcing in na co a si le Pathian kha mi dik lo ah a cang ding, by force ah a cang ding. Pathian cun rundamnak cu a lakin in pe thluh asinain ka lung a awi ti mai nunnak ah zokhal a zumtu timi cun minung lam ih kan ṭuanvo a lang si. Ṭuanvo von ti tikah pakhatkhat von tuah ti si loin kha in ṭhehsakmi kha amen, ka lung a kim, ka hrangah a si tiin na lak a ṭul a si. Cumi na lak le vete, cumi na sawn le vete cun tuisun ih kan ngaithlakmi Khrih Calvary Cross par a thihnak kha a takin na hrang rundamnak kha na nunnak ah a famkim tinak a si. Asilen tuisun nih a duhdawtmi unau, na nunnak zalam tluan ah ziang ha na bang? Korin kuat hnihnak bung 5 cang 14 le 15nak te hin ka thu ron khar ka duh si. Korin kuat hnihnak bung 5 cang 14 le 15nak. Mi pakhat cu a ti, mi hmuahhmuah ai ah a thi ih Jesuh Khrih a relnak a si. A thihnak sungah cun zozo khal kan tel ih kan ṭawm ve a si ti kan theih ngah hnu ah cun a ti. Kan theih ngah hnu ah ti, ṭongkam dang in kan rel a si le, cuih mi pakhat Khrih a thimi kha ka hrangah a si rori ti nunnak in kan theih feng hnu ah cun a ti. Hitin Cathianghlim a ti. Khrih duhdawtnak in in uk a si a ti. Aw, cumi cu ka hrang rori a si ti kan lak duh hnu ahcun Pathian zaangfahnak in in uk a si. Cuih Pathian zaangfahnak ih ukmi pawl ziangti vekin an nung ding? Khrih cu mi zate hrang ih a thih ruangah zozo khal mah ih bul hrang lawngah nung ding an si nawn lo. An ai ah a thi ih a nung salmi pa hrang lawngah nung ding an si. Lawngah, lawngah a ti ho kho. Curuangah nun liam in Jesuh Khrih in in tlen ih Calvary Cross par rundamnak in tuahsakmi, cumi cu nunnak taktak a theifiangtu cu, aw, Pathian zaangfahnak hi a va nasa lawmmam pem, tiin cuih Pathian zaangfahnak hi a uk a control mi pawl cun Bawipa ih hrang ih nun ding lawng hi ka tuah ding um sun a si. Bawipa ih hrangah ka ti thei tawk in tiin kan thih ai a thi a nung saltu hrang ih nung dingin an nunnak kha an tim a si. Tuisun ni caan khalah Pathian a lo duhdawtnak thu na thei zo. Cuih Pathian a lo duhdawtnak thu kha nang khal tuisun ni ah hin sawn kir sal dingah ka lo sawm a si. Rundamnak a co hrih lotu in ka hrang rori a si ti tuisun ni ah na nunnak Pathian hnenah hlan ding le rundamnak a co zotu khal in Pathian thawi pehpar aw in seh, kan zumtupi thawi pehpar aw in duhdawtnak thotho in Khrih hrang ih nung dingin cuih Khrih thihnak in tuahsakmi a langtermi cu sawn kir cio dingah ka lo sawm duh a si. Pathian thu kan zate hrangah thluasuah in peksak seh. Amen.